Mancak bini kan sana rumah. Besok-besok yang stand up lah. Dengkul saya gemeteran kelihatan ini. Duduk aja, duduk. Nah, duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Abang Pok. Waalaikumsalam. Ketemu lagi dengan Ane Bang Munir di channel Cakep Bali Bang Ye. Karena ada kamera jadi belum ngomong channel ya. Abang Pok, alhamdulillah hari ini kita bisa sama-sama kumpul. Mudah-mudahan kedepannya kita bisa lebih banyak lagi, bisa lebih rapat lagi silaturahmi. Yang hari ini saya baru kenal Didi ini sekitar sebulan, tapi otaknya saya kagak bisa ngikutin. Nyesel nggak? Hah? Nyesel. Nyesel banget nggak dari kemarin-kemarin gitu kenal. Saat COVID ini baru kenal. Langsung aja kita buka dari saya, mudah-mudahan ini jadi apa langkah kita ke depan lebih baik lagi. Di sini saya beruntung sekali ketemu anak-anak muda yang luar biasa dari channel Anak Kebon, di bawah pimpinan Bang Yopi dan doyan dialog Bang Didi. Ini saya juga owner Balai Bang Ji, walaupun masih sedikit subscribernya, tapi saya yakin kalau kita istiqomah mudah-mudahan jadi besar. Balai Bang Ji ini dikenal dengan nyimplon kate, ya, Abang Pok, kita nyimplon kate salam. Salam itu kalau kata bahasa Indonesia ada tiga. Pertama itu selamat, kedua itu ucapan selamat. Buat orang Islam itu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, itu namanya salam. Ada ketiga yaitu yang sekarang saya lagi konsumsi, daun salam. Jadi daun salam itu saya lagi konsumsi tuh, campur jahe. Nah sekarang yang namanya salam itu berapa tahun yang lalu ada pertentangan. Ada yang mau selamat pagi, selamat siang, selamat sore. Ada yang mau tetap kita pakai assalamualaikum aja, karena assalamualaikum itu bisa dipakai tiap waktu. Ya, kalau jadi sekarang kalau yang Nusantara pakainya selamat pagi, selamat sore, selamat siang. Assalamualaikum itu semua orang bisa pakai. Cuman masalahnya ini kita cerita assalamualaikum apa kok? Assalamualaikum itu tergantung tempat, tergantung kondisi. Tempatnya kalau kita dari dalam, kalau kita dengar orang assalamualaikum, assalamualaikum, pasti orangnya kita kenal, ya kan? Ada lagi yang assalamualaikum, assalamualaikum. Nah sekarang kita dengar juga sekali orang ngucapin salam. Salam itu mungkin orangnya sunnah ya. Nah jawabnya wajib. Nah yang paling bikin deg-degan itu kalau kita lagi di rumah di pagi-pagi. Kalau pagi-pagi kita sering dengar itu ya. Orang kalau bangunin subuh enak dengarnya. Tapi kalau udah mulai yang salam itu nih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, pengumuman tuh. Innalillahi. Itu. Jadi kalau dengar salam itu yang satu itu kita agak deg-degan. Ya. Dengan kondisi kayak gini mudah-mudahan kita diberi kesehatan. Jadi tetap kita jaga apa namanya protokol kesehatan, itu selalu jaga kebersihan terutama. Itu habis kita ketemu katanya, kita cari artinya, kita ambil hikmahnya Bang Po. Ya, artinya gini, kalau kita ambil hikmah dari kata salam ini secara kebiasaan, semakin banyak doa yang kita ucapin, semakin banyak keberkahan yang kita dapetin. Karena kita nggak tahu doa dari mulut mana yang diterima sama yang kuasa. Bang Munir, Anda belum kenalin diri ya? Dari mana ya? Oh, kelupaan ya? Dari tadi sih yang jelas. Ane Bang Munir, Bang Air, Pondok Pinang, Mak Gandaria, ya, Radio Dalam. Nah kalau antara Gandaria sama Radio Dalam itu di Tanah Kusir. Jadi ada tinggal di Tanah Kusir, makanya perpaduan antara Radio Dalam sama Gandaria biasanya ganteng kayak gini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makanya kita kagak minta gitu ya. Nah, maka dari itu izinkan ya, kami kenalin diri gitu ya, kenalin diri. Air zam-zam dari Nabawi, saya sedang bawa ke Cirebon. Wow. Karena di jam komedi Betawi yang punya badan selebar kebon. Dulu sebelum corona, berat aneh 100 kilo. Tapi jujur aja setelah corona dinambah 30 kilo. Jadi 130? Iya, 130 kilo. Jujur aja ada depresi bang. Selama corona ada depresi banget. Makanya berat aneh naik. Oh, biasanya kurus ya depresi ya? Iya, aneh beda sepertinya. Kerja waktu kursi makan tidur mulu. Gitu. Iya, ya, aneh beratnya 130 kilo. Padahal dulu waktu lahir tuh berat aneh itu 5,6 kilo. Kata emak aneh, itu prematur. Kalau prematur, ukuran gajah. Akupunktur itu. Iya. Tapi alhamdulillah ya, memang jujur aja aneh sekarang beratnya 130 kilo itu berat aneh ini lebih berat dari saudara-saudara yang lain. Padahal kalau pikir-pikir soal makan, mereka lebih hebat loh. Sehari 3 sampai 4 kali. Kalau aneh cuma 2 kali, Pak. Per 3 jam. Ya. Tinggi juga alhamdulillah, aneh tingginya 171. Dan lebih tinggi dari saudara yang lain gitu. Mereka rata-rata sih lahirnya di sesar. Wah ini alhamdulillah normal banget. Tapi dibetot. Kebetulan kantin gak ada makanan. Turun ke warung Padang. Udah. Ke warung Padang ada pelayannya juga kelihatannya baru 2 hari tuh di Batam. Ngelihat kita orang dari Jakarta, dia deketin dah tuh. Dia deketin gitu, pokoknya pengen banget ngomong gitu. Udah. Akhirnya kita kasih makan, dia ngomong, "Bang, abang dari Jakarta ya?" "Iya." "Oh iya, dari Jakarta. Emang kenapa?" "Saya ada teman saya namanya Iwan di Jakarta." Gitu. "Emang abang dari mana?" "Saya dari Padang," kata dia. "Bang, saya juga di Padang, ada teman saya namanya Heri." "Wah bang, Padang mah luas ya, sama, Jakarta juga luas, namanya Iwan banyak banget." Makasih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.